ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯍꯩꯗꯨꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯊꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯃꯍꯩꯗꯨꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯖꯟ 2꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤ, ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯟꯗꯀꯦꯁꯣꯔꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯪꯀꯞꯇ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯍꯟꯅꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯆꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯅꯟꯗꯀꯦꯁꯣꯔꯅ ꯅꯣꯡꯒꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯅ "ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯣ, ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯞꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏꯒꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯃꯤ꯫ ꯍꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯣꯛꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ"꯫ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯥꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ "ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯞꯄꯣꯀꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯅ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯂꯒ "ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯇꯞ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯎꯈꯣꯡꯊꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯐꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯉꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯂꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯄ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯞꯄ ꯐꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯐꯟ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯎꯄ꯭ꯔꯥꯡ ꯎꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤ ꯄꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯁꯠ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯂꯩꯅꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯃꯥꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯆꯣꯠꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯠꯂꯤꯕ ꯇꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯅ "ꯂꯝꯗꯨ ꯍꯦꯟꯈꯣꯕ, ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯞꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤ"꯫ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯅ "ꯌꯥꯔꯦ, ꯇꯨꯝꯃꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ", ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯆꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯅ "ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ, ꯀꯞꯄ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯈꯪꯀꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯞꯄꯤ, ꯇꯣꯛꯅꯕꯁꯨ ꯈꯪꯇꯣꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ, ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯤꯔꯨꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ"꯫ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯨꯍꯤꯅꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫
Muhini hek tumthakhibaga amadon sana mit khangpang pangli aduga machimba ado higlaktuna noglakli adubu muhini di tumthakhibana kari mata khangkhidrei mathangi ayukni somdana kamdauri korau hanjaba magi mama ngangkhalembina mama mamit tathokhtuna machabu sengdokpiri korau hanjabana mamada onsinduna kari no kharasu hairi matamse loli yamna thokjingai angangsingna yamna nungsiba matam haibaduni oiribasi korau hanjabagi matawadu ubada mahaki mapu ibungo amadi mabok leikhamsu haraujari ngangkhalembina korau hanjababu mapu maboki manaka thanamlaga yumgi thabai khang khara tawduna leiri matamaduta leikaigi ahal khara parap ibungo khigi yumda lakli matamaduda ibungona mangolda phamna leiringeiduda mi changlakpu ubaduda mayam lakpiribasibu kaidoba yorobagi matam aduda laklibasing aduna atei amagi nati ngarang handagini nongse adat akham leitana numidang khuding suriba aduga khakpa lawbu sulepti lokta ki imaya sisu nomogi nong taba sina henkalakle masidagi hena sathi dibana lokta pata laimu thokle haibasini mayamna kinaribasi hi honduna aikoina nga phaba amadi lu lang kai bachatpa matamda kanagumba masu amamarakta nau paiduna hi honduna champak tuptuna lang kai ba makhoina uidra hai hariba miyoy asi nong ngapum torokpa matamdagi urambaduna nong pungan ngalabadagi di hetamang mangki afam marang khangki di hekta mahai ngasai du tanagi yang tanaru bazani phangdra bazani nong ngalakpana hanana tawriba singasi mayamna hainabada nangi nachanupa pamhibadu loktak pata kumkhibadagi amukhana karakhidre haiba mapaw matari maramaduna pamhibadu siba naba thoklaba jala mage thawai mirelna tawriba jala haidna aikhoi hangluge haidin laklibani wafamadu tabada leikhamna isanupado loktak pata kumkhi haibadi khangi adubu magi mawa mapaw amata takhidre amabu oiri mayamna paw pibilibado othonga nungai chakre aikhoi so leikai gi mi khara tawragane amutang yengba kumdabadi yararoi ngangna saknariba singadu korau hanjabana tabagum tuminna mamit ado taru pangduna tumina leiri lakliba singaduna lupa macha asina pamhaibagi machanupa ama thanami haibadura asumna hairaga korau hanjabagi manakta changchilaktuni hingi mayam singaduna angang sidi magul onthokwa laikhrada laikai asigi khulasigi afaba thabak khara tarukataba mali aduga wafam amana magi mapa pamhaibadu loktak patagi karaktre hairabanina aikoi kara chatlaga amuktang thinaba tawsi hingbu hingdamlabasu sibu siramlabasu karino haibadu madi khangdoksi mage thawai mirelna aikoida sumna tawrabadi aikoisu loktak pata kumduna injing longkhon tawbang ngamloidori asomna hairamlaga mayam singado satkri matam maduda ibungo amadi leikham yengnaraga leiri tanja aduda ngangkhalembi changlaktuna kari hairamlibano pabung haiduna ibungo amadi leikhamda hangi matam aduda ibungona hai pamhaibana chaktribasibu kayam kuirabagene ma halatlaroi haibro ofam maduda ngangkhalembi khumpham khangdi tumina dumaklei leikham noi nong silaktuna aidi mado alakadaba mandre loktak lairimbi imanane magi masai gonda thamkhrabani magi thawai mirel mali adana mayamna hainaribado aidi kaya thajadi wafam maduda ngangkhalembina ado ima chalaga karino haibadu madi khaktukluphana hena phagadra na khaliba wafam maduda ibungo nong silaktuna chumi karina thokhalibano haibadu madi yengthoklupadi phai leikai ga lamani tawragane aikoi mayam chattana hayeng ayuk anganba mamlingai gi matamdo yengkhong ahan badara karino ma chatlaga aikoi na kupsen senaraga yengluba haibaduni thone hena khanilurunda masida wafam madu tabadagidi ngangkhalembi imungda changduna thabai khang tawkhre
nakal amadana amudon sanagi mama muhini ayuki laitin khurumnabugidamagta iruja maithajuna yamna kana ayuki seba tawna honari tanja aduda amudon sanado yana kanna kapkhalakli muhini ngahan makhaidi amudon sanase ayukta amukta phawba kaptabani numidang khadatani mahana kappa karino amuk masina kappa ibazina haiduna muhini du imungda parprap sangsilli matamaduda amudon sanado kang khata ontharaga kaplaga leiramle madu ubada muhini parprap sensenduna amudon sanabu sat haugatli matamaduda kanagumba miyui khara kang kharomda mukut masa sat chinchinkhibagi chawum mama muhinina hek phangbadagi mamayado sat launa kang khata leitharaga yinglai aduma yinglakpadudadi kanasu leiramdi ihang hangi pungan su ngalibani muhinina amudon sanado yaubagi kapli male ondhabaduda amuke hena kapo orini haiduna mapalda puthorakli matam maduda amudon sana kaplambado saplepi aduga kadaidano amada mamido sang jinglaga leiri muhinina kadaidano mana yinglibasi bu haiduna mana su yingsilli matam aduda mukoigi yumgi hek mamangda hauriba chawraba haikru pambi adumdani mahana yinglibasi muhinina ibungo nangbu haiku saningbro nang haiku asida adumna yinglibudubu ati isabu haiku saningbro adumna hairubaduda amudon sanado mamayado sat leisiltuna tumina muk leikhri madugi matung amudon sana kapasu pharabanina phamungda muk thanami aduga muhinina yumgi thaba inkhang tawduna leikhri muhinina yumgi thaba inkhang tawna bagi damak mapalde hek thokibaga amudon sanado nek launa hawlaktuna phami aduga murum su khara soli aduga muhinina chakhiba maiki adolumda su mamit ado khana mamit ado phaina yenglibani matau asumna tawduna amudon sanana mahaki mamada karigumba khadi tarukli somda muhini su sumang wayado thaithoklaga laiduk thamai thange haiduna yamna kana honaringai ikhang khangawdana mahaki manangat aduda karigumba amana chikpagi mawongda khangna hana nari matau adumna khangna narakpaduda karinon he haiduna muhini nisu mahaki manangan ado prang kantu ubu matamdadi mahaki manangan adudagi musin muba karino khangdaba leibak matum manba pitak tawba ama pup lawnga tari muhinina haima maitala ne siwa asumna hairaga khundatli maitandi oiramdre kan lawba nung amagi mo manba aduga hawai mangal maru tangkhai muk chawba ma oiramkhi madu oirambaduda muhinina kadaidagi laibani sina asumna hairaga sumang wachi amada sat langsankhi aduga mahanga lai khuramlibado makha chathaki matawa sumna muhinina sumang aduda lai khurumba lorba matungda imung lomda parap changlai mahana imung chalaka matamdadi amudon sanado khungrai chalaga phamlaga mamit ka do usillaga ahal amana tawgada mawongda machindaga murumga solaga kainoma tawduna leiramle madu ubada muhinidi ingangna haima kayontori basi asumna khalaga muhinina amudon sanagi manakta changsilai aduga amudon sanada tapna pairure matam aduda amudon sanato angang macha amagum muhinida ningai torakli muhinina khanjaribana macha nupa se phambangamle haiduna khanjaribani adubu ngahan makhaidi karimta ngamdraga ngasi ikhang khangowduna khongrai ka chalaga ahal amagi mongda leiramba sida he nangakseri matau asumna tawduna matam asum haukre sahi kharagi matung haujikti amudon sanasu sahi 7-9 sujalakle aduga koro hanjabasu sahi 7-9 sujalakle laikai amamamda leinarabasu mokoi chawri adumak manaribani amudon sana laikai gi angang singa kaya pundi mahakti mayam gi iman mandaba matawga ma hektamak tawi angang singa sanaminraga su mahang hektamak tongan tai numito sandhaya sanglakpa matamni amudon sana amadi laikai gi angang singdo yamna kada nungaina sanadini matamni
ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯅ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯕꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯩꯕꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯍꯦꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯕꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯄꯨꯖꯟꯗꯨꯅ ꯀꯦꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯐꯨꯠ 30 ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯡꯂꯤꯕ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛꯈꯤꯕ ꯍꯩꯕꯣꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯛꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯍꯧꯔꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯩꯕꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯣꯛꯇꯦꯅꯦꯍꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯔꯨ ꯁꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯦꯛꯇꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯇꯣꯡꯉꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯆꯦꯜꯂꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯆꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯅ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯙꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯙꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩꯒ ꯊꯥꯗꯅ? ꯏꯁꯣꯔꯁꯦ ꯀꯔꯤꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯣꯔ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯅ, ꯍꯥꯏ, ꯇꯤꯡꯈꯦꯠ ꯂꯥꯏꯈꯦꯠꯄ ꯇꯧꯒꯅꯨ, ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇꯒꯨꯝ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯙꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯨꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯔꯛ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯎ ꯋꯥ ꯍꯧꯗꯕ ꯄꯨꯡꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯄ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯖꯔ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯔ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯀꯤꯊꯤꯞ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯜ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯎꯔꯤ, ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯊꯧ ꯄꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯣ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯎꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯗꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯧꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯣ, ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯤ ꯏꯍꯥꯎ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯕꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ, ꯍꯥꯎꯏꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯄꯔꯞ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟ ꯈꯝꯖꯤꯟ ꯇꯧꯔꯤ꯫
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯝꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯟꯊꯔꯒ ꯆꯩꯁꯨ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯎꯏ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯟꯊꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯈꯠꯄ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯕꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯈꯠꯆꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯅꯝꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗ ꯅꯝꯂꯒ ꯃꯨꯛꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯜꯂꯝꯕ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯕꯗꯣ ꯐꯔꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯇꯤꯡꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯩꯃ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯊꯣꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯩꯔꯦꯗꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛꯂꯤ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯕꯁꯦ ꯐꯟꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯜꯂꯨꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯍꯜꯂꯝꯃꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯣꯗꯣन सनाना मीसिंग अदुगी मख्वांगदा पाइदुना मुखटपदा लोइनमक फख्री मसिदगिदी अमोदन सनातो हेना ममिंग चटपा अंगांग अमा ओइखलकली नुमितुमदी अमोदन सना स्कूल जौदुना लाइक लाइसु खरा तमलबा मतुंगदा मयुम लोमदा हलकली अमोदन सनाना मयुम जोरकपददी मियोइ मयाब अमा सुमांग मांगोंदा पिक थन्न लेरमले मयामना हाइनरिबा सिना अमोदन सनादा लाई तोंगले लाई संगले मरमदुना महानबु पाइख्रबदी महानबु थेंख्रबदी हेक्तमक फरबनी हाइदुना मथंग मथंग वा संदोखिबा अदुना मयाम सिंग अदो नौना फागोलकलिबा लाइदी हाई अफई हाइदुना ताई अदुना येंगुसी हाइदुना अमोदन सना की मयुमदा थोमजुलकलिबनी ओइरमलिबदु सक्तम मदु उरुबदा अमोदन सनादी पुंगा ngaksei अमोदन सनाना लाकपदु उबदा मयाम चेंसिलक्तुना खोइबु खुरुमबो अमदी पम्मगपु थांगतपु अमुक तोइबा लाई लाकपदु ngaइख्रै अमोदन सना चंसिलक्लगा मयाबु कैदोबा यावरबगे हाइदुना हंगलकपदुदा मयामना अखुन लाकपु करिगी ओइनेगने अखंग हई ओजा माइबसिंगी मनाक लाकपसिदी अना लयंगी मतंगदा येंगबियु हाइदुना लाकपसि मंगाइदना से अइगी खुछि येंगुसि बुंगो ngasidagiना था खरगी ममांगदा उ मसा थाबदने लेथिखिबने येंगबा याबा येंगे सिदगी हेन तिंथोपा याद्रे हाइदुना अहल अमना मकुट अदो इकोन कोनसिलगा पुथोरई मकुट अदुगी सरु अदो तसेंगना पुरा ओना टेकलगा नमसिनख्रगा सुजनख्रबनी अदुना मागी मकुट अदुगी अयाबा सरुक मखैगी मखा थंगबा सरुकसिंग अदुदी इखुई खुजिलगा इकंग कंगसलगा याना फिबम थिने सोकलबा सोइनाइलबा मकुट अमा हाइबदो ओइरमलिबनी ngasai makai phina khumjinbani urudabani mayam sumadu urubada kaino asidi mai makhusidi kangena haiduna murum sondor haini matamaruda amudon sanana hoi ipal ai school halakpagi yamna ware chak chakho muktang di jajarukhige aduga ai amuk parpap tholaktuna ipal gi se sodermaki yengjarage aduga ipal nane ising asingba khatang di thorang tobiramu akhoi gi yumdagi yadi इसागी युमदगी लौबिरुगदबनी अदुम हाइरकपदा अहल अदुना यामना हराउना मागे लाकमिनबा नुपा मचा अमदा मखोदगी इसिंग लौरुसो हाइदुना थाख्री अमदोन सना इमुंगदा परपप संगतुना चाक चानबा तौरी मतम मदुदा महाकी ममा मुहिनीना हाय नंग अदमन हारिबदु करिगिनो नंग बसिबु ngमगदुरिब्राबा अमदोन सनाना ममादा येंगलगा इमा असगुमसिदी अइमोदा करसिन नतिसे अइना होरेन ताप पाइरकने पोरक लाउन चिंथोपदा लोइनो फखगदबने कांदेमा अइ चाक चारगी अमदोन सनाकी मोबो मतो असिदा मुहिनीसु इपादा पाखली इसिंग सिंगनै मागी मचा नुपा असे मयामगे इमान मनति हाइदुना
ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯔꯥꯎꯅꯖꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯄꯜ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯂꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯂꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯅꯩ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯁꯦ ꯏꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯤꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯩꯅꯥꯈꯨꯜ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯈꯥꯡꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯄꯜ ꯍꯣꯏ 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 ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯄꯪꯀꯟꯗꯤ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯏꯄꯜ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯔꯣ ꯖꯣꯔꯣ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯕꯣꯔꯣꯡ ꯕꯣꯔꯣꯡ ꯁꯧꯕꯗꯧꯅ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯏꯍꯦ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉ ꯉꯛꯅꯔꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯪ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯕ ꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯍꯩꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯄꯜꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ 2 ꯑꯃꯒ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ 3 ꯑꯃꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ 5ꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯌꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯨꯖꯟꯈꯤꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯨꯠꯀꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯨꯖꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯖꯦꯡꯗꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯄꯨꯡꯅꯤꯟ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯟꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯑꯩꯁ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯄꯜ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁ ꯀꯔꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯌꯥꯔꯦꯅꯦ ꯄꯥꯏꯁꯟꯕ ꯅꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄꯒꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯈꯨꯏ ꯈꯨꯏꯔꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯄꯜ ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯉꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦꯗ ꯊꯤꯡꯂꯝꯕ ꯄꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯧꯄꯥꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯁꯪ ꯁꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯖꯜꯂꯒ ꯐꯨꯜꯂꯒ ꯊꯅꯝꯕ ꯁꯤꯡꯂꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯜ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯉꯁꯤ 5-10ꯅꯤꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯅꯨ ꯑꯔꯨꯝ ꯃꯌꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯅꯨ ꯆꯦꯠꯁꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩ ꯑꯌꯥꯡꯕꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯏꯄꯜ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯗꯈꯤꯅꯥꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯃꯨꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯤꯅꯤ ꯏꯄꯜ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯗꯈꯤꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯏꯄꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯂꯨꯄꯥ 5-10 ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 5-10ꯅꯣꯅꯦ ꯁꯦ ꯂꯨꯄꯥ 500 ꯂꯧꯍꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯇꯨ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯉꯍꯥꯟ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯄꯗꯅꯦ ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯣ ꯂꯣꯡꯁꯟꯕꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯦꯠꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯦꯝꯃꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯀꯌꯥ ꯈꯨꯔꯝꯂꯦ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯁꯨꯡꯐꯠ ꯐꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯆꯩꯅꯥꯗꯣ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡꯕꯨꯗꯤ ꯐꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯟꯗꯤ ꯃꯥꯡꯅꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯥꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯤ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯕꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯣ ꯄꯥꯏꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯦ
Sumaina pairaga, Sumaina, talk says, Lord Lurian said. Yam the line of some keep a move to the Mayam soup, Pungang e. Carino a sigi Mahia city, Imana Popegi, Urakti Haiduna, Murum Soni. Matawa Sumna, Lakli Basing, Makwang Naba, Makut Tekpa, Makut Makong Susan Kiba Abati, Masata Labor Lena Singi Matanga, Loina Mahaiduna, Matang, lying luckily. Doctor na result piba ngamdraba anahaba kaya mahana sonba ising takpadagi kudak ta phari mayagum laba matawa sida mayam puna magato ahin nungthil khangdana krik nakri amodon sana mayam singna kalamba paisa mayam maduna ngasidi khwadigi paisa paiba biyo yama oiri sumna gi chahi tre dipan da ngari ba amodon sana ki mahida miyo ye puna mak pha marda leibna tana atopa phamdagi sulakli mata maduda Yamna ngak pa wafam mama amodon sana haidekli leikai khul asida leiba nataba atopa leikai khul gi mi singdi aina yengba ngamjadi aduna aina yengbuda su pharoi maramaduna aikoi ge leikai khul asida leiba nataba atopa leikai khul de lakpa mi makhaidi hanbi khibana hena phagani aina yengbuda karisu pharoi haijadiba wafam maduda mayamna karigino adudi Mayam sing asibu nahana ying dabra leikai khul asigi damak nahana ying ibasibu adumana achan mirai naibiganu haiduna hairak paduda amadon sanana nati aduge nati aigi khangja haijaba leiwa mantra sing ase leikai khul asida leiriba mi makhadadi sijin nabada sida pangani aduga atopa leikai khul atopa laina konbam famdadi aina mase sijin narubada sida paloi leikai khul asibu koliba laya sida nakoina changjaduna mafam masida leikai khul asida yung kai saduna leige hairaga budi aigi sida se lewa mantra se sida panga dawribani adum na hairakpada makoi khara amadi leikai khul aduda lam laiduna leiba fawa yauki nakal amadana amadon sanana tawriba thabak sing asigi matangda somda khul aduga thangana leiriba Koro hanjabasu wafam punamak taribani makoigi leikai khul adugi miyui singna yengba chatlubadana yenghalaktre haiba wafam ase tarubada koro hanjabasu yaman nungaijaramdi maramaduna mahaki mama ngangkhalembida onsinduna amodon sarana yengbiraktraba anaba singado mahak amuktang layengjagi aisu aigi wakhalda tholakpa lewa mantra khara leijai mado sijinnaraga amuktangdi chang yengjagi hairi wafam madu tabada ngangkhalembina hai tanindeko angang adu oriba nangna maiba ki wakhan khalakano napa wongsu maiba ama oirambadagi lokta ka chakibadagi halakkhidredana masi punna magase aikhoina kari lalubagi no khangdri mayam hauduna mahakpu unaruni haiduna chatlubudusu karisu kadaba phangaktre adum na hairakpada koro hanjabana imanabu yadrabadi ai kaisu toroida adubu amadon sana aduna kaiginoba aikhoige leikai da leiba mi singbuna yengaktribado mado magido kainoma tawa mali wafam maduda ngangkhalembina kainoma tawkira toroida madugi matangdane thoina hena khajaluno asumna hairaga ngangkhalembiri machanupa koro hanjabana hariba wafam maduda thoina hena khanjaludi adubu koro hanjabana jingnaba amadi leikhi amodon sanana karigidamakta makhoi ge leikai khulada leiba mi makhai layenglaga atopa nakandagi lakpa mi sing layengdribase kari maram gi no haibodo yamna khangninki maramaduna mahak masamak makhongodo thudiek charaga mahaki mapu ibungoda girgiri taktuna amodon sanada yenghaluge haiduna wakhal khalli mara ningki badumak tawuna bagidamak semba saba hokki kari karam toroga thudiek sike haiduna khalli Koro hanjabasu lighting maramda khara makhai khanglibani maramaduna mahaki mokong oi thangbado mahak masamakna tawduna khuning ado crack leichek seduna mokong ado khuning na thokhalli aduga mahak yamna kana kapki koro hanjabana hawjikta ngangkhalembiga wari sanaram laga kana larokpa kana kaplakpa da kari tawruba zatno haiduna ngangkhalembi chenselakpadadi koro hanjabado hawjik sumangda sanabada mokong leithekre haiduna mamada tamli koro hanjabagi mokong adu urubada ngangkhalebidi mihun satkri kaino toriba siri haiduna koilaw lauri matamaruda ibungo amadi leikham chensilakli mapu maben chensilakpa aduda koro hanjabasu mana ningkibado sodarmaki thunglagani haibase khangli
Matam maruda ibungona hayo haiba kayo toribasidi akhodi loredana hai khul thangnaba sida amodon sana haidana angang nupa macha ama leidana hai ma se sugumba leithekpa khotekpa samba se yamna haidana haibani ma ge manakta puraga amutang yengudrabadi yararoi madana hai amudi yengunaba tawsine asumna hairakpada koro hanjabana su hoipu magi baga chalaga amukta yengbiyo ayama nareba adumna hairakpadagi makoigi leikaigi miyoi amani tawduna koro hanjababu amodon sana gi mayumda puduna laklei ngangkhalembisu yarokdibani mataw asumna tawduna koro hanjabado mayamga loinana amodon sana gi yum jarokdabada mi mayam ama yomsillaga leiramkhi matamaduda amodon sanana koro hanjaba mahake manakta lakpaduda mungonda karigumba yamna hainadaba sahumama phanglakhi amodon sanana hais karinoda aiga lamba tawba yaba aiga yiknaba ama lakpagum aigi sada sahumama phangida kana lakpa jano amodon sanana sumna wakhal khallaga leiriba miyam singaduda koina sum yangnakpada mayam leiriba adugi khwai matai thangna karigumba mangal ama leiribado amodon sanana ui Sandia sanglakpa adada amodon sanana mangal ama leiribado ubadagi aruda phamlibadu kanano somda amukta lakpiyu kari oina nabano haidun hanglakpaduda koro hanjaba amadi mahaki mama ngangkhalembi amadi mahaki mapu ibungo amadi mabok leikham aduga mahaka lakminnaba miyoi singado pungangai atamnana koro hanjaba bu korokpa aduda matamaruda koro hanjabado pusallakle aruduga ibungo magi makhongsi leikthi khramale amukta yengbiyu amodon sanana koro hanjabada chadau khi yengi matamaruda koro hanjabana su amodon sana se mamang thakta ukhraba amadi mahaka yamna kanna khanna khiba miyoi amagumna munna yengi amodon sanana kamdang tawkhibano adumna hanglakpada koro hanjabana aina thawna thudiklibani wafam adu tabada amodon sana koro hanjabada phatjing khalai aduga ngangkhalembi ibungo amadi lekhamsu koro hanjabada phatphat yengchalai koro hanjabana haibadi aina kanna chelaga khongna phabada leithik chakhiba adu isano tawjabanina aina tawjabanina haibaki wani adu werabadi som akoi khul lekai sidagira ofamaruda koro hanjabana hoi mane matai khundagini khulsigi matai dagi phani ai yengjagi kitang jena kon khangjaba tariko adumna hairaga amodon sanana tawgi yauna kuru hanjabagi makhongodo kanna leithiklei kuru hanjabasu adomangai hoisu haidi maisu haidi amodon sanana lekhairi baduda aduma jinglaga leiri matamaduda amodon sanana mabukningda khanjai karino aina sukana lekhai basida mahanga nadri basibo aina tawri basidadi kanagumbadadi wanthaduna thoro olaga tabani marup aina tawri basibu nabrane koro hanjaba nokpet tawduna kada haidagi nabroda hagabu hagajaine ofamaruda amodon sana khara sorop tawna adu werabadi ahit bachaina pijarakke khari khabi batari asumna hairaga amodon sana na makhongodo yamna kana leithekli matamaruda koro hanjabana ho adumai torodi khara faidana tawnariba an mawong aduda leiriba miyam sing amadi koro hanjabagi mama ngangkhalembi amadi mahaki mapu ibungo mabok lekham punga ngaktuna amodon sana amadi koro hanjabadi yengi amodon sana tawribado leikhairi bini haibasi mayamna su loina urabani tubu koro hanjabana nabagi mawong karimata uttabaduda mayam su punga ngari mayamna nadra ibungo haidun hangnuri koro hanjabana nadida asibu karigi naduribano haidun ilaina khamturakpaduda amodon sana do upai leitra mali makhongdo pofam chana thamlaga yarabani marup khadi naikhre pongkhulakpa yai khara section biu matamaruda koro hanjabana yamna laina hidak amagi maming hairakle arduga adugi hidak tu thomlabadi kasu pongkhaloi ngasaina pharagadabani hairamlaga chap jungna lepi amodon sana do koro hanjabada mamit phaina yengai koro hanjabana yare khongse ngasai thabada nabani halti nadre adudi ai khoi amuk chananaba tawrasi ipu dakina khara pibiramo matamaruda amodon sanana yare dakina pibiram lagano ai gidi dakina se logdabani mayama nam piram bagi wani
Koro Hanjabana Mahaki Mapuna Yakina Piki Haidan Lotoliba Pasado Tap Lowi Atuka The Kinakatabase Anabado Pati Haine Adubi Katsapani Sawadi Silajere Asumna Hayak Lemai the top Tami Kuta Piba Tawhidi Levakatamna Haduda Tamzabaniko Asumna Haram Laga Koro Hanjaba Bayangi Mamang Taduna Toki Koro Hanbaki Matung Induna Nankalembi Ibungo Lakam Amadiate Ibu Singsu Inaki Amadon Sanana Paisada Munaying Aduga Tamalok Adudi Matang Karo Yingado Sangbiro Adum Naharakpada Sang Libamu Yaduna Ibungo La Liba City Kole Kai Kulgi Minati Atopa Kuldegini Atopa Kuldi Ying the Hiraga Kadigimukudi Ying Kribano Wapamada Amadon Sana May Hon Saukri Aduga Nam Tak Doduna I want the Ying Tokyo Fai Kangani Madagi Marupni Aduga Duki and Kibagi Wani Aduga Manasu Lekaya City in Hirak Paduda Aine Tajadure Matung di Minam Sori Tawasing and a Lema Taroi Asumna Haraga Laying Bahuki Koro Hanjabado Karigumba Makanglabagum Makoi Mayamado Yumda Parpaplai Matamadu the Ibungona Hai Namun no Kong Dubunga Sile Kaibudu Karimata Nadabra Hibini Koro Hanjabana Nadadipu Kashleva Tabangatida Asumna Hainadona Makoi Mayum Lom the Halagli Koro Hanjabana Su Amadon Sanata Nasiri Karigumba Kat Taurage Haiduna Kankri Amadon Sana Su Adumangai Nasidi Kanagumba Malaklamle Lalamiu Hedo Karigumba Amadi Taubul Lapa Mali Habese Singana Lehoki Matau Asumna Matam Adu Hokshabada Amadon Sanado Mayamamang Adu Dadi Asaubodo Utopo Yadabanina Mayamgi Sebado Adumak Tauki Madamaruda Amadon Sana Lakliba Singado Jara Amutu the Luenamo Yang took like a Hibase Mahaki Wakalda Chapjungna Lepkri Maramaduna Lakliba Singdu the Hari Mayangi Pam the Karigumta Hijaki Sumaina Abamam Jim Bisnadi Kanaroi Maramaduna Amukta Punna Yingana Batabaktu Aito Jarakaki Sumangasida Asova Mayo Lampokama Hogatasi Aduga Hariba Mai Singudagi Sandropa Maisa Kardi Mayamna Kambi Batari Aduga Kudakta Adomadongi Lady Banaba Sindu Loina Mufalagi Asumna Harakpada Lady Singaduna Karam Hana Toguduribano Equibu Mai Tagaduribra Haiduna Hungry Amadon Sanana Natinati Kadai Adumatobu Yavanati Aitorogi Yango Hiram Laga Makoigi Sumang Aduda Mahana Yamna Fajaraba Karigumba Ama Sankalakli Sing Aduna Adumna Sing Mayama Paisal Laga Yamna Fazana Mong Tana Laitek Lerong Siamduna Sing Aduna Paikilaba Matunda Mahaki Lewa Mantana Sing Aduda May Hawalakli Tauribadu the Mayamdi Angakpa Mitrang Amagumna Yengaribani Matamsa Numit Punta Tarabani Madamaru Amadon Sana Lewatin Wakara Sunduna May Aduda Lewa Mantra Kaya Sundubadagi Ngarangarang Salipa May Sing Adugi Maratagi Langla Mukupa Mari Marang Mayabama Jiri Sang Sangana Litorakli Aduga Manak Ladiba Anava Singadugi Masada Langna Singaduna Yungshilakli Yungshilakbagi Saina Kuladuna Mayamdo Karamakadi Nari Aduga Mayaduna Sangambrina Saudopagi Haibadi Pokpagi Saina Kulsu Launa Ribani Adabu Nai Haiduna Makuna Kantopadi Chalamdi Matau Asumna Amadon Sanana Minute Ani Home Mayam Sing the Lewa Sonuna Adum Layang the Matunda Mayado Kamut Mutkri Mayaduna Kamut Mutkiba Aduta Pumba Mummy Masidagidi Magi Ayauba Tos Lights in the door Matang Tanarak Patagi Mungana Mungali Aduga Amadon Sanana Su Mahaki Uiba Mayama Puturotuna Mayam Sing the Ngatali Miku Kirkitung the Mayamdo Masama Leramba Anabasing Loinabok Fakri Hawaka Namdana Nadon Leramba Naba Pari Aduga Pokpudagi Setpa Kopangam Kitraba Soneraba Kaya Eating Ting Natpangam Angakpo Mahi Amagaluna Stukasin Gamle Tauribasida Mayamdo Amukto in Harau Nadura Amadon Sanata Magi Angamba Paisasing Kalam Labamatunda Mayum the Loina Mahanakri Masidani Amadon Sana Pamjariva Haibadi Nahan Makai Mahana Tauriba Dudi Yaramamal Lehana Uhanbagi Wani Matang Yangaga
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯗꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯑꯣꯛꯅꯗꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛꯇ ꯉꯛꯏꯀꯣ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯆꯥꯛ ꯇꯨꯝ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯔꯁꯤ." ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯒ "ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯝꯕꯤꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯕꯤꯔꯨꯔꯣ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯞꯅꯕꯤ ꯒꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯀꯥꯞꯅꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯥꯟꯊꯠꯅꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯥꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ, ꯊꯤꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯉꯟꯇꯥ ꯇꯨꯝꯕꯤꯔꯨꯔꯣ." ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯄꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯈꯟꯖꯩ, ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯩ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯕ ꯁꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯍꯟꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ "ꯑꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯕꯣꯏꯔꯦ" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯄꯨ ꯍꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ "ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯠꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯅꯪꯒ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯙꯝꯀꯥꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯕ? ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒꯦꯍꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯝ ꯐꯨꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯪ ꯆꯛꯈꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯨꯕꯒ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯪꯉꯝꯂꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯕꯥꯔꯇꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯝꯕ ꯁꯝꯕꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫
matam madu koro hanjabana matham moida khanjai lakliba khulai ase isam chamba khulai nati tasino ke aibu hat par lakpa khulai ni phare adu iba targari horen ahing aina mu amudon sanada kari tobu ke haibudo yengba thabani asukna koro hanjabado kutum singdam laga imung da tamine sangduna laiki maning da prok gorong gorong tawkhiba duta maningom da chen thoktuna koro hanjabaki mapu ibungo amadi mabok leikham aduga mama ngangkhalem bisu chengthokuri jenglui sambal saya sing teklamba batin cha khairamba mana masing nei khairamba duda makhoina khalluri bana huina singnabagi oira male haiduna khallaga tawriba sing adubu khara semjan sajalam laga hayeng ayuk oina semasi haiduna imunga sangarakli madugi matung makoi chai sing loinamak sanaraba matungda magi tumfamda loinamak tumba changnakhri koro hanjabasu mahaksu mahaki kada tuminna hiblaga leiri mama hoi mapu hoido tumtharabra haiduna amuksu sahumama yenglibani mamai thangda mama hoi mapu khoi tumkhre haiba khanglakpadagi mahangna pung asibu kaya taraba jano haiduna yenglubadadi punga mataduna leiramle matamada koro hanjabana is aya tawge khaliba thapgasi nanthokhiba tari asomna khalaga koro hanjaba mapalda parap tholakli mahangna mapanda tholko matamdadi chik launa inglaba matamni matamada koro hanjabana matomta khanjai karino olangon sa utaba matam masida asuk jamna inglibasina karigumba madi leirase asomna khalaga koro hanjabana karino makoi ke lekai gasta tawribasi haiduna mahangna karigumba khara yengna ko matamdadi asomdagi amudon sanana lekai gasta leiriba sa sanpuna mak ingduna singsinduna sinanabagidamagta lewa ama tawrukle haibase koro hanjabana khangle madubu ngakthoknabagidamagta koro hanjabana mahak parap makoigi yumgi makha thangbada leiriba pukri aduda parap lakle tasengba makidi pukri ase makoigi nati thangna chanariba afaba pukri maksu nati asumna pukri amotpaduda parap laklaga koro hanjabana pukri adugi mapanda lepi aduga pukri adugi manungda tapna kumtharakli aduga koro hanjabata pukri adugi manungda chuk lukhi asumna hek lukhibaga phamadaida sik launa inglambada tapna phakhiduna hanagi lumpu saba olangnaba matam aduda onthokri mikup khargi tungda koro hanjabasu pukri adudagi phawalakli asumna mahana phawalaka matam aduda mahak masase mushallei kanagumana ubada koro hanjabase butni laimuni haiduna kiduna chelagadaba saktamni koro hanjabada masa punamak thak nipamakai inglibani kakhallaklaga mahak tuminna jaga amada phamlaka leiri matam aduda mahaki masado tapna mahaki kusuda hantharakli machinda murum sonbusu lepti koro hanjabado adama torokpa aduda asomduna kamdauri amudon sanato mahaki masado tamna ingsilakli mahaki sumang aduda phamlaga murum sonduna tawribal hawgado ingsilakpa aduda mahak makha tana tawba ngamsilaktri masa adusu tapna asum musalakli tawriba se koro hanjabana pukhi gi phattaba ising adudagi phattaba jat makhai loinabak basada chupsallaga amudon sanada amuk tharaklibani adumna torokpaduda amudon sanagi masa ado chik launa ingsilakpada natana masa ado thak nilakli aduga masa ado asum musalakli matamaruda mahana tawriba thabugato tawba ngamnaktraduna mahak mamit pangthorakli mahana mamit pangthorakpadadi mahaki makhut singado musin murambaduda masana masabu khangprek khangjari karino siri haiduna madon sanana o asuk yawna mahai haibore fai khangganidana amodon sanana isam chamba khulai ama tharaga nangna aibu usi thawoidabadi aina amu kari toropake haibadi yengo matawasumna amodon sanana amu koro hanjabada karigumba khara tawge haiduna thawrang tawringai ayuki yen khongbugi makhol tarakle ayuki yen khongbugi makhol tarakpasida amodon sanana masiri yararoi hayenguna tawrage khaladuna mahake masada koro hanjabra tharaklibado khudak aduta chamthuknabagidama mahak pukri romda parap lakli aduga mahakna ising khara pukri dagi khujok ama soklaga ising aduda lewa khara solaga
ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯖꯣꯔꯣ ꯖꯣꯔꯣ ꯀꯜꯂꯒ ꯍꯩꯊꯔꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯜꯂꯒ ꯍꯩꯊꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯀꯣꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯖꯣꯔꯣ ꯖꯣꯔꯣ ꯃꯆꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯒ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯃꯄꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯖꯕ ꯌꯦꯟ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯗꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯈꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯔꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯨꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯕꯥꯔꯇꯤꯜ ꯀꯀꯥꯗꯣ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯕ꯭ꯔꯪ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯔꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯀꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯆꯠꯊꯈꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯄ ꯂꯥꯏ ꯇꯩꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯄ ꯆꯤꯡꯊꯦꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯂꯛꯄ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯍꯧꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯅ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯁꯨ ꯂꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯃꯥꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯥꯟꯊꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥ ꯀꯣꯔꯧ ꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯏꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯖꯥꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯠꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯝꯇꯪ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯐꯔꯦ ꯊꯧꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯜꯇꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩꯅ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯕꯒꯨꯝ ꯁꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯦꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯨꯔꯣꯏ ꯉꯔꯣꯏ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯨꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯕꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯊꯣꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯔꯦ ꯍꯩ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯧꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯁꯤꯡ ꯒꯤꯂꯥꯁ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯒꯤꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯒꯤꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯆꯜꯂꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯈꯅꯥꯎꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯕꯨꯔꯨꯡ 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 ꯉꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩꯁ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅꯒ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯆꯥꯛꯅ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯣꯔꯣ ꯑꯣꯔꯣ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯏꯪꯉ ꯉꯛꯆꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯐꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯠꯂꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯉꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯆꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯔꯨꯖ ꯃꯥꯏꯊꯖꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯗꯤ ꯃꯪꯂꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯅꯅꯕ ꯊꯅꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯎꯔꯛꯄ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯞꯄꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯃꯁꯝ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯤꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯗ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯞꯄꯤ ꯀꯥꯡꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯗꯣ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯍꯥꯋꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒ ꯄꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇ ꯎꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯒꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯎꯅꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯔꯥ ꯁꯤꯔꯤꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯎꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯊꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯕꯨ ꯀꯧꯔꯨꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ
napabung pamaibabu kaurabadi sungsoi soidana napabung nangi nanakta lakadoribani matamadu nahaknane nangi napabungda nangna uriba nongoda tawkadaba singado loinamak hairuro matamadu nahaki napabungna soidanamaki nangi nateng panglakadoribani aina hairibasing asibu nahak gyan tarabro adum na hairubada koro hanjabasu hoima gyanbudi tari tawudabu hauji loktak patta hi honba yampak utpa masak khangdaba laimu ama koicha chatli haiduna mayamna hainaribani asigumlaba matam masida aina loktak patta chatlu haibase khadi khudong thigi daba malima adubu ai amuktang di chang yinglagi asumna haramlaga koro hanjaba horen mahana chatpada kari tawsiga haiduna thorang tawki somdasu amadon sanado numidangda sungsoi sodana koro hanjababu maithiba pirani haiduna thorang tawduna leiribani matam madu hokri numidangi matam moirakle koro hanjabada mahaki bapu ibungo mabo leikham amadi mama ngangkhalembida khurumjaramlaba matung da mahak parap loktak maikai panglakli masigi matung mahaki mapu ibungona sijinlaba hi edo tongduna loktak ki iyairomda hi hondorakle matam aduta ising aduta sorop lawba ama mahaki matungda adumuk inarakli koro hanjabana mabukningda khanjai tungda karigumba amadi inaraklese asumna khalaga koro hanjabana mukutta lewa khara solaga masada nanthajari matamada koro hanjabana hai aise loktak lairembi iboki machanupa pamahibudugi machanupa koro hanjabani aduna aigi ifamda adumna karem kathai darakano awa famda taraga tokani ko wahai ase hairaga nauren chejet paiduna hiedo asum holi asum hondorakpana haujikti loktak pat iyai yoksalakle mahang laklibase makutta nganba yaba thongwikaka amate yorokpanati loktak pat aduki iyai yoksallaklabada koro hanjabana mahaki apa ibungo pamaibabu hanna kaurakli matawasumna koro hanjabana mapa ibungo pamaibabu karoklabadasu mahaki manakta karigumbi amata lakti koro hanjabana mathamoida khanjai mafam masida jempa upa laimu ama hi honduna hi hek chatli haibado mahaki mapa bungi thawai mirel oiraba jatla mahaki mapa bungna loktak iron nungda chongthaduna sikhraba matungda mahaki thawai mirel aduna famasida kwacha chatliba jatla mawon khallaga leiringai koro hanjabana tongliba hi ado masa matomta maning mamang chingba hori hiruba khenawdo choro chinglakpa aduta koro hanjabado tugi tawbudagi sat pakthai aduga phamlaga hi aduda chejet pairaga kana hi nomliba sibo haiduna ningmang yenglai adumna yenglakpadadi kanasu leibadi udi koro hanjabana mi usip mandeda karamba khoyum laino haiduna machinda murum solaga leiwa amara hi aduda solaga hi adugi hibanda kamsilaga pop ahum lak thai aduma torubada hi ado nomlambado sablepi matamaruta koro hanjabana amamba athengba sida aina tawribasi yam lalaba male matamse asum thengjallakle aina aigi pabung pamhaibabu kauribani haiduna tawribasi timur laimu ngaduna ai sodramaki thawai mangba tari amudon sanagi makutta sidana bachen bra haibabu timur laimu singi makutta oina siba tari aigi imana hari wafamado arano wafam oiram lagani wakhalase khalaba matung koro hanjabana hi ado himai leiduna torban lomda honjinba hori matam maduda hi ado isingda tamna sum luptharakli aduga koro hanjabagi makok adusu yamna kanna ngawrakli makok ngawmun khiba aduna mahak isingda tuge torokpadagi nawado paibang ngamthabadagi nawado makutagi takhri aduga mahak ado higi hinung aduda budok launa longkak longa taduna gyan mangduna laikhri somdana kamdori amadon sana magi tawgudaba thabak ado mathang loisallaklabada koro hanjabagi mayumda khoyum lai khwaige sathibado tharanaba thorang tawba hori
ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯣꯍꯤꯅꯤꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯉꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯖꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ इसिंग मनुंग लेहौरिबा खुयुम लाई सिंगुना करी करीनो आई करीमता ग्यान ताद्रेने तौरिसे आई यामथुन युम नजरौदबा याथि वाखल असि खलगा हीरगे महाक फुक हौगलई अदुगा नवदो लामसिल्लगा हीयदो होनुना तुरबान तमना ही होलकपददी महाकी मनाक्तगी यामना थापना नौ पायरगा यंपाक तुप्पा मुसिन मुबा कनागुम मियोय अमा ही होंदुना चलिबदो कोरौहंजबना उरी मधु उबदा कोरौहंजबदो सोयद्रेदना लौताक पाता यंपाक उप्पा मुसिन मुबा ही होंबा नुपा अमा कोइच चलि हाइबदो आदा लेरि आई कमदौनि सिदि हाइदुना हियदो फुमगी काचिल अमदा तमना होंजनदुना पाक्थरगा लोटली अदुबु मुसिन मुबा मसकनो करिनो खंगदबा यंपाक उप्पा ही होंबा मियोय अदुदि कोरौहंजबदा लोटलियो माइकै अदोमदा असुम असुम हीदो होंजलकली कोरौहंजबदो लाबलिंगदि उदबगी वानी नक्सलकपददि ही होंजलकलिबा मियोयदो मई तौना संगांगना मुसी मुसी गांदुना चंगकली हाइबसे उरी कोरौहंजबा मी अदुगी ममाइगे सक्तम उरुबददि कोरौहंजबदो लैबे यारक्तदुना ही अदुदा पाक्थरगा लुमलगा लैबदो ngamlaktabadagi ही अदो होंदोलकलगा मागे माइकै तमना मुसिन मुना यंपाक उप्पा अमुबा सक्तम अमना ही होलकलिबा अदुगी माइकै अदोमदा नत्तबा अतोबा माइकै अमरोमदा हिदो यांगना होलकली अदुना महाना हिदो यांगना सुम होलकलगा अमुक तुंगंदुना येंगरोबददि लैरमद्रै मदु उरुबदा कोरौहंजबदो वखलनिना तादुना नकल अमदा कोइथोलगा तुरबान तमना होलकली असुमना महांगना तुरबान तमना होलकपदा करिगुंबा पोसक अमना मागी ही अदुदा गोंग लौंग येसलकपदुदा कोरौहंजबना ए करिनोने हाइदुना तुंगदु येंगरोबददि महाना लेहौरे हाइदुना हराउरिबा यंपाक उप्पा मुसिन मुबा वंग्रिंग वांगबा नौ पाइबा ही तोंगबा मुसिन मुबा अदो महाकी ही अदुदा येसनदुना ही अदुगी हिरुबाकता तोंखतुना नपलगा ही अदुगा लुनना यारोकलगा लैरमलै असुमना ही अदो महाका हेक थंगना नपलगा थौरगा इनरकलंबा अदुदा कोरौहंजबदि स्वाई लाउखिदुना ही अदो पंगहोद होली कराइदा होलिबनो कदो माइकैदा चलिबनो हाइबा मंगा ममचलकपगा महा करिमता ग्यान ताखिद्रै मतम मदुदा इखंग खंगौदना उंगगी मुसिन मुबा सक्तम मदुना कोरौहंजबा हाइदुना कौरकपदा कोरौहंजबदो स्वाई लावी मांगा तुंग लेथोकलगा नाहक कनानो हाइदुना हंगलुबदा कोरौहंजबगी ममांगा लेपलिबा मुसिन मुबा अदुना आई नाहकी नपाबुंग पामहैबगी लुना तिन्नबा मरुपनी नंगना मफम मसिदा करिगे लाक्लिबनो हाइबा आई मुन्ना खंगी नाहकपु मतम चुप्पदा अइना ngairagaga leiramlibani aduga ngasai nangna ukhiba saktam sing adubu uhallibado ainani aduga nahakna haijariba mahai khara asisu aina nangi nafamda takpirambani nangi napabung atopa langon amada leikhri maramaduna nangna nangi napabung pamhaibabu kaubada lakwa kaubu leiraroi nahana mafam masida sungsoi sodina lakane haibase nahake napabungna aingonda hairambadagi nangbu takpi tambinabagidamagta nangbu aina ngairamlibani adumna hairakpaduda korouhanjabana o ipagi mamanaba oireko adudi aina su pabung haiduna kaujaraki pabung di hek yengbada timur laimu saroi ngaroi malibasina kamdoriba jatno adumna hanglakpada korouhanjabagi mamangde lepliba amuba aduna sumi aise amamba laigi machanupani maramadunani aigi saktamna mamlibase nangi napabongna lautak lairimbi imagi machani aikhoi ani se itaw changduna leiramlibani phare masigi matangda thoine helana hana khangluragano haujik aise napabonggi manabani haibasitang khangjello phare nana haujik pamlibado karino haiba ai munna khangli
ꯅꯟꯗꯀꯦꯁꯣꯔꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯛꯅ ꯐꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡꯅ ꯁꯧ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯏꯄꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯎ ꯐꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯎ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯌꯥꯝꯄꯥꯛ ꯎꯞꯄ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯩꯈꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯍꯤꯗꯣ ꯏꯂꯨꯝ ꯂꯨꯝꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯈꯪꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯂꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯤꯊꯥꯡꯐꯝ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯍꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯩꯈꯝꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯅꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯥꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯪꯗ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯐ꯭ꯔꯪ ꯀꯟꯊꯣꯛꯄꯗ ꯅꯃꯥꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯤ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯃ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯕꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯪꯐꯨꯗ ꯐꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ ꯃꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯇꯩ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯪꯗꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯩꯈꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯗꯤ ꯐꯥꯊꯧ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯥꯡꯈꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯨꯝꯖꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯨꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯄꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯪꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯀꯤꯅꯈꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯈꯤ ꯅꯤꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ
angang macha kayana lau khongtuna kapagi khonjalsing tari aduda sinatana manak napada leiba huising lakna khongba aduga mama oibi kayana tingthana oina kapagi khonjalsing tari khakpa laugu sulepti nong tadana adu kanna khakpasi makhoi ki punsida handaki ngasi yasina ahan bani haiduna makhoi punamak wari sanari matau asumna tawduna akhak arau amaga loinana amudon sanana tharakliba laimu ado achauba asangba karino khangdaba maibul asangba amagumna ngangduna atia mathaktu payaklibado korau hanjabana uri madu ubada korau hanjaba karamna ngakani karamna thengnagani haiba gyanmet amata tadi kari tawsige haiduna thumbamnaraga leiringai ikhang khanghaudana korau hanjabagi manakta ngasai mahana ukhiba loktakta thengnakhiba mapabung pamhaibagi mamanabane haiba yampak tupa amuba masugi saktam oiba laimu adu lakle aduga korau hanjabada hairi nahakna masibu thengnage hairagadi isam changa thengnaba yaroi maramaduna nahakna ayasa nangi nasa manungda changsan basida ayaba piyu hairaknabada korau hanjabana su ayabado piri madu hek na audabada makhoi leikai khul amadi mahaki mama amadi mabok mapu takna tumna ngasi ga hing ngasi da siga dawribani madugi damak khallaga korau hanjabana laimu aduna hairakibadu yari khudakta pamaibagi mamanabani hariba korau hanjabaga ngasai loktak ka thingnakraba laimu ado swai mangkhiduna korau hanjabagi masa manungda changkhri matam maruda korau hanjaba mahaki masa ase musankhri asumna sem saduna leiraba matungda ngangduna parakliba do mahakna yamna sauna yengamlaga mahaki makut khubak ani do tasannai asumna khubak ado chungsannaraga mahakna mathakta wanga thangkatlaga lewa ambaga loinana thangna yanbagum makut khubak ani chungsannarba matung yan tharakpada nongthakta ngangduna parakliba amuba asangba saktam mado khudak aduda masoi kaikhri adumne hek kai khibaga amodon sanado laimaida longna haithaki amodon sanana adumna longna haithaki baduda korau hanjabagi mamangda leramba saktam asangba amuba laimu aduna masoi ta khrabada mafam mado unwai muksikri khaklamba khonglamba silamba punamak liep khrabada korau hanjabana mathamoida khali larase loire haiduna matamada korau hanjabaki masa manungda changkhraba pamhaibaki marupne hairiba amamba laigi machanupa ne hairiba amuba sakta maduna lalase hauda ngari lodribani makha tana khwaidagi hena sathiba khulaya do nangi nafamda jirok lagani ngasigi ahin ngasida achauba tamthiraba lanjau amadi leirabani khoyum lai sing nataba namu taibong jauna kullasta landara kadori khara chekselu sem sadun layu ofam adu tabada korau hanjabana kari torokadol bajano haiduna ninghanari korau hanjabagi khitang kirap tawba ninghanaba matau aduda magi masa manungda sadong guri jawriba mami aduna karigi damakta kiribano nangi damakta I leiri haiduna puning thaugatli asomna leiringai asomna kamdauri amadon sana longkha klongna leirambadagi wakhal taraktuna tapna muk phami mathamoya soli oh karisul leitaba nangumanasu aigi khulai atubu manghangraba aigi khulai atudi mangba yadaba aina section thamma khulai maduba amuk tasinnaga nangi nafamda landagi aduga ngasigi numita leikai khul ani sibu singthekna halaga khana halaga ngasigi numita lanjaw ma semkatuna leikai khul ani asibu yengthina hangi hatokna halagi khangani da wakal asi khalamnaga amadon sanana mahaki oiba mangkhraba korau hanjabana tangkhai tana masoi thugai khraba mahaki laimu ki saktam sing adu amuk chungsannaba yamna kana honarakli mahagado phuk hogatuna yamna sathiba jagoi gi khuthek ama ulakli mahake makut masa amati masa do longthek thek toktuna yamna kiwa saktam amada suma maton adu tawriba amadi yumjai da muk changaktuna amuk tawriba singado magi mama muhini loina mak yengdu leiribani masanupa adugi akoibada amuba maikhu sing chabun masa do maikhu no bang ka duna inaribadu su uri hek jengbada timu laimu singna sawum naina amuba maikhu sing marakta jagoi sabagumni
kana kana gumana ka urabadi amadon sana se butni haiduna lauduna chenaragadaba saktamni mohini kirabusu kina masana tawribado lona cheptha cheptha athamak jenglibani imungado maiga amata thandi pumam mamlibani thaliba haibabu amadon sanana yamna pitakna kendal amak yumjai da thali asumna tawduna amadon sanana lai tainarakpada amadon sanado hantamukti imungti hek changbaga kanagumba sawumbamana kaukthorpagum yamna sana kaukthorei mahaki yumlomdagi paithorliba sawhum maduna amadon sana sumang aduda longkhrak longna tari amadon sanana karigino aina nangbu kaukthorba khonaraga aduk thina ingonda phuribadi wahang aduda laimu aduna nangno aibu amu hana tasaknaba honariba karigino aingonda nangi oiba ikhen pigidabani aduga nangi oiba sadongdagi machet amasu pigidabani karigumba madu pidaba taragadi nangna haiba thabak amata ngasigi inkharoi wafam madu tabada amadon sanana kaidawsigi haiduna khali mahaki leiriba sadongsing kari pisigi haiduna wakal asumak khalakli mahaki masada yauriba sadongsing kakatuna pibada mangkonda mangjataba pot kari leibagi haiduna asum jenglakpada amadon sanana noklaga oh aigi kunawi asi kakatuna pikragi adama torabadi I supiragani sadong supiragani phai khangani madubak tawragi amadon sanado imungda parprap changli aduga sandal amadi thangjau puduna thorakli karibu tawguduribano haduna muhini do yamna pakana yenglaga leiri aduga muhini gi mamang adu maktada amadon sanana mahaki oigi khunobi adubu mauna yetki khusa singaduna jejetna pariba thangjau aduna kakkibudu ubada muhini oima haiduna kana laukhi amadon sanana mamana lauribado miyam takhini haibagi matawgum lewa ama sonduna mahaki makhroida nanbada muhini karigumbi khonjel amada thokhidri sor phungpagum torokpaduda muhini yamna pakhana magi katamna chenselli thong jejet lonsenduna tuminna phamungda kithit kirum leiri somdana amadon sana yamna harauna tapna hawgalakli chaina kholgado amata phawrubugum mar ninjabadu thunglani khanduna layadu da katli layaduna payment khaduna hawjik nahana pamlibase karino haiduna hanglakpada amadon sana na hairekli nahang ihan hana koro hanjababu lanthengnagadabani adumna koro hanjabaga lanthengna ringai mikup adudana somda aigi lewa mantrana thamai khraba aigi laimu singna namsinduna phajanduna thamliba khul asigi miyam singase aina loinama hoidoraklagi aduga koro hanjabagi khulda landa hangadabani aduga tawriba punabagase koro hanjabna tawhollibani haiduna lana uhanaba honagadabani koro hanjaba mayamgi asawbana heman kibuduna mahak potam thina phuraga ot naiduna hatu khangadabani natragana khullasidagi yamalapna tanthokhinaba honagadabani madhupunamak nangi taite oiro haujiktina hana koro hanjababu maithiba pienaba lanthengnaru rusatlu wafam madu tabada amadon sanagi manakta leramliba laimu odo hoi haiduna ngasai tawkhibaduga chap manana akhak arau nonglai nungsit kya kaloinana ngangduna paikhre matam maduda asomduna kamdauri koro hanjabagi masada changduna sadongduna leiriba laimu aduna haujikti nange nafamda khwaidagi hena sathiba khulai ado yorokle masibu ngaklingaida nahaki khulgi miyoi singpu amadon sanagi khulde leriba mi singna tana duna hat kadori tumna hat kani chena hat kani adumna tawriba thaba khudi makasi koro hanjaba nahanga tawhanbani haiduna lan uhunna pa amadon sanana thorang puna magyat paloikhri adubu tawriba singase nongan jingai gi manungda loisil laurabadi na karimata maithiba phangloi nongan bana han khrabadi tawriba khudi mose nahanga tawhollibani haiduna lan sandokhragani aduna nongan jaga loisinaba tawsi haujik nongan da pung ahum khatama ngairabani yamno cheksina thabak ase tawro adumna hairakpadagi koro hanjabasu magi maikai tamna payakliba yamna kallaba khulai oiriba amadon sanagi laimu mayamna punsinuna semliba sauraba laimu ki chabul mapai ado haujikti koro hanjabana yamna kana maithiba piranaba honari asumna laimu singaduna tangakpa mana amuk chenba mangondagi hena sakti leiraba khulai kaya kapthroktuna laimu singadu ngakthokpa adumna muknaringai somdana
ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯦꯡꯄ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯐꯍꯟꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯤꯃꯨꯔ ꯂꯩꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯕꯨꯗ꯭ꯔꯨꯡ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯥꯏꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯜꯂꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯥꯝꯖꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯝꯖꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯗꯣꯡꯗꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅꯁꯨ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯅꯕ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡ ꯍꯩꯊꯍꯜꯂꯤ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯎ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯇꯦꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯨꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯅꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯀꯧꯈꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯩ ꯑꯄꯪꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯖꯦꯡ ꯌꯧꯔꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯣꯡꯆꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯆꯕꯨꯛ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯦꯠꯂꯨꯕ ꯑꯃꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯨ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯌꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯦ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯒꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗ ꯅꯥꯟꯊꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯃꯤ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯆꯕꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯒꯤ ꯅꯝꯂꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯆꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯕꯤꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯝꯊꯕꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯕꯨꯛ ꯂꯨꯞꯁꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯖꯔ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯦꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯩꯊꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯍꯩꯊꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯡꯄꯥ ꯄꯥꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯖꯦꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯅ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯆꯪꯂꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯃꯒ ꯑꯃꯒ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯍꯤꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯪꯌꯥꯟꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯄꯤꯔꯤꯛ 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 ꯉꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯆꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯥꯂꯪ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯀꯨꯌꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗ ꯊꯥꯕꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯖꯦꯡꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯕꯨꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯕꯨ ꯅꯦꯛꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯃꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯣꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯨꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯕꯣꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯇꯨꯝ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯨꯡ ꯀꯥꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯃꯥꯄꯟ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯃꯥꯄꯜ ꯑꯁꯦ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯕꯣꯜ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯀ꯭ꯔꯒꯨꯝꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯟꯗꯀꯦꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯖꯨꯔꯨ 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 ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯒꯨꯝꯅ ꯎꯪꯂꯤꯕ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯑꯔꯪꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯨꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯇꯤꯃꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯐꯨꯜ ꯋꯥꯏꯐꯨꯜ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯃꯣꯗꯣꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯥꯈꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯏ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯖꯤꯔꯤ ꯖꯤꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯖꯒꯣꯔꯒꯤ ꯆꯀꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯦꯟꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯟꯖꯕꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯖꯨꯔꯨ ꯖꯨꯔꯨ ꯖꯨꯔु ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯩꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯑꯩꯔꯪ ꯂꯪꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕꯣꯟ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯄꯤꯛꯁꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯔꯛꯇ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯌꯥꯜꯒꯨꯝꯅ ꯄꯤꯛꯁꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯇꯨꯝ ꯇꯥꯕ ꯄꯣꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ
तांजा अदुदा कोरौ हंजबगी मसादगी मागी मपा इबुंगो पामहैबगी ममानबने हाइबा अमंबा लाइगी मजानुपादो थोरकली अदुगा हाइरकली कोरौ हंजबा सिदगिदी पुनमक जायफरगनी अमदोन सना अमदी अमदोन सना थरकपा मियोय खुदिमक मखोय मखुन तौखिबसिंगदो लोइनमक कावख्रगदबनी करी तौखिबनो हाइबा मखोय करीमत ज्ञान तारारोय अयु अंगनबसिदा मखोय सुमना हक्चंग हजनगी अयुक्ता कोइरकपुबोय निंगदोरिबनी अदुगा ngara हिंग करीनो हाइफम खंगबा अखाक अरावगुंबा लाइगोइबा सहुमबा फंख्री सहुमदुर मखोय मिकुप खरा वानथरुबनी हाइदुना खनख्रगदबनी पुनमक सिंगसि निंगसिंगदबदी नाहाकनी मरमदुना नहाना मसिबु निंगसिंगे हाइदुना कना अमदा हाइदोकपा यादेको नंगने हेक सिरबा फावदा हाइदोकपा याद्रबा फमनी अदुगा अमदोन सना हौजिक्ति इचम चंबा ताइबंग मियोइबा हाइबदो ओइरबनी अदुना नाहाकना अमदोन सना की मनाक्ता चतुना अफाबा मरुप अमा सेमकटलो महाकी पुनिंग लौसिंग वाखनबु नाहाकना ताहांदुना नंगना माबु नुसिना साना लोइनगदबनी फरे अदो हौजिक्ति नोंगलकलगदबनिना आइसु चलगी ओफम मसकी मतांग तना कना अमत हाइदोकपा यारोइको अदुगा नंगी महिसु सिजिनबा यारोइ आई चले असुम नाहरमलगा पामैबगी मरुपनि हारिबा अमंबा लाइगी मसानुपा अदो मफम मरुदगी मांख्री कोरौ हंजबना मासु ngасai मखै तौरिबसिंग अदो वारादुना सोर सांग होंदोकलगा फमली इसिंग मरक अदुदा मदुगी मतुंग नोंसु तपमा तपना nganthorакли हाइबगा तौबगा अमदोन सनासु वखल तारकली माउना ज्ञान तारकपदा सुमांग असिदा हिपलगा लेरमी अदुगा महाकी मखुत अदुसु यामा नाय हाइदुनि येंगलुबदा महाकी मखुत खुसा खुनाउपि अदु यौरमदबा अदुदा नारादुना कन्ना कन्ना लाउरई मतमरुदा ममा बुहिनिसु चेंथोरकली अदुगा केदोरगे हाइदुना हंगलुबदा महाकी मखुत असे तत्खरे ngarang तुसनबदगी रखंगदि आइना मपानदा कमाय लेरमीबनो हाइदुना हंगी मुहिनिसु लोइनमक काउखिबगुम आइसु खंगौद्रे ngarang अहिंग यामना कन्ना खागराव तौबा नोंमुसि तौबदुदा अइखोय मसेन लोइनमक वानथनरुर माले हाइरकली अदुगा खुदक्ता अमदोन सनापु हॉस्पिटल द पुदुना लाइकनख्री मखुत असोपदुगी दमक्ता अदुगा अमदोन सनाना थरकिबा मियोइसिंग अदुसु लैमाइदा वानथदुना लेरमबदगी लोइनम हौगतरकली मखोय पुनमकना खल्लिबसी ngarang nonungsit achouba ama tawkhibaduna mokoi bu chenduna purakliबनी अइखोयना वखल मांगलुरगा मफम मा तारमलिबा सिसु नोंलाय नुसे सिंगदुना चेलुरिबनी हाइदुना खदखि मतौ असमना मतम मदो हौख्रि हप्ता अमा हौखिबदुना था अमा हौख्रि था अहुमु हौख्रबा मतुंगदा कोरौ हंजबा अमदोन सना की मनाक्ता लाक्तुना मरुप सानररि नुक्ति खुदिंगे सानमिनबा अमति वारी वताई सानरपदगी यामा नुक्सिबा मरुप अमा हाइबदो ओइमिनखि मतौ असुमना अमदोन सना अमदि कोरौ हंजबदो यामा लुना तिनबा मरुप मपा अमा हाइबदो ओइखि अदुगा लेकाई कुलदुदसु मखा ताना असिगुमलबा लाइगोइबा अकनबा सावमसिंग अमत फंखिद्रे लाई माइबा हरिबा वारी अदुगी सीजन 2 ओइरिबा माहैदुगी तमथिबा हरिबा वारी असि मतंग अस्वाइदा लोइसिनजरी वारी असिबु थाबिरखिबा आइगी मरुप अथोइबबु हाइदिंगाइ लेतना थागचरी मतोंग तारकपदसु नुंगाइ नुंगाइबा वारी कया अमुक मयांग यफमदमुक पुदुना लाक्चगी ngasigidamakadi mayambu aroibada amuka hanna khurumjari